Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho membru governu lubuk ida sei halo viajen ba nasaun Qatar ho Azerbaijaun, hahú husi loron 3 to'o loron 14 fulan Marsu tinan ne'e. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista bainhira remata partisipa Simpóziu Nasionál Hametin Demokrasia, Pás no Estabilidade iha Konstrusaun Estadu ne'ebé hala'o iha salaun CNE Lalini Larigutu, Tersa ne'e. Ba Qatar ne'e ba, ha'u la mesak ba ho membru governu balun ida. Ministru Estranjeiru, Ministru Finansas, tanba reuniaun ne'e, simeira ne'e, xefe de Estadu, nosu ministeriál, ba LDC, rai sira de Timor halo parte. Depois ida fali ba Azerbaijaun. Azerbaijaun rai ida riku boot tebes. Ne'e la'ós, ne'e ba vizita ba semi-ofisiál, ba konferénsia ida, think tank, kona-ba polítika internasionál, seguransa mundiál, ha'u keynote ida ne'ebá. Nia dehan sei hasoru mós prezidente husi nasaun rua ne'e, maibé la'ós vizita ofisiál. Emerenciana Pinto, STL News.